Halo teman-teman, jumpa lagi dengan saya Yainur Asari di channel YouTube Dunia Kita, channel YouTube untuk kita semua. Kali ini saya akan sharing pengalaman gimana sih cara mendapatkan tiket pesawat dengan banyak diskon. Diskon kali ini yaitu hingga Rp250.000. Wow sekali kan? Tiket pesawat bisa dibeli di mana saja. Banyak sekali metode untuk pembeliannya. Bisa datang langsung ke tiket loketnya, bisa juga ke aplikasi-aplikasi online, bisa juga ke toko-toko offline yang lainnya. Tetapi yang akan saya bahas kali ini yaitu pembelian tiket pesawat dengan Bukalapak. Yang pertama kali yaitu kita buka aplikasi Bukalapak dulu. Nah, setelah kita masuk di aplikasi Bukalapak, tentunya kita punya akun. Kita bisa nyari promo-promonya. Ini ada promo dari, kita cari promonya dulu, tiket. Nah, ini tiket pesawat cashbacknya hingga Rp250.000. Berlaku 16 Desember sampai dengan 31 Desember 2018. Jadi promonya itu ada masa berlakunya. Kapan masa berlakunya itu bisa dilihat di aplikasi. Kita lihat isi promonya apa sih. Cashback hingga Rp250.000. Syaratnya pembayaran minimum 1 juta. Dengan kodenya ini terbang terus. Nah, kita salin dulu kodenya. Bawah-bawahnya bisa dibaca. Terus kita ke kolom tiket pesawat, ke menu pembelian tiket. Nah, ini bisa dilihat di sini menu tiketnya. Nah, kita misalkan dari kita cari aja Surabaya sampai ke mana, misalkan ini misalkan ke Manokwari, ada nggak nih? Nah, kan ini ada nih, misalkan kita pakai batik air, harganya 2.152.000. Kita pesan. Kita isi ya, nama lengkapnya siapa. Misalkan ini saya isi jangan lupa diisi dengan lengkap semua. Nama lengkap, email, nomor handphone, detail nama penumpang. Ini bisa disamakan dengan pemesanan kalau memang pemesanannya sama. Terus lanjutkan. Tunggu prosesnya ya. Ini karena sinyalnya kurang bagus, jadi agak lama. Nah, ini sekarang sudah sampai ke menu pembayaran. Sekarang kita cek lagi apakah pesananmu sudah benar. Ini kita cek perjalanannya pergi dari Surabaya ke Rendani, Manokwari. Terus ini tanggalnya tanggal berapa, jam berangkatnya jam berapa. Kita cek lagi pesawatnya apa, nama penumpangnya sudah benar belum. Kalau sudah benar semua, kita bisa lanjutkan ke pembayaran. Nah, di sini banyak sekali metodenya. Bisa transfer, bisa pakai M-Banking, bisa pakai Indomart, bisa pakai Alfamart, dan yang paling penting kita jangan lupa masukkan kode vouchernya di sini. Punya kode voucher? Ya, saya ingin menggunakan kode vouchernya, diklik, centang, terus masukkan kode voucher yang kita salin tadi, terbang terus, kita gunakan. Nah, kita dapat selamat cashback sejumlah Rp172.160 akan diterima setelah transaksi berhasil. Jadi nanti kita akan dapat cashback sebesar 172.000 sekian
setelah kita bayar di aplikasi tersebut. Setelah kita bayar di aplikasi tersebut, kita akan mendapatkan kode bookingnya berapa. Terus nanti kita akan bisa cetak di saat boarding. Terus kita bisa lakukan pembayaran. Setelah kita lakukan klik bayar, nanti di situ akan muncul beberapa nomor rekening. Nih, kita bisa milih di sini tertuliskan batas waktunya sampai jam dan tanggal berapa, waktu pembayaran maksudnya. Terus jumlah tagihannya berapa, bisa ditransfer ke ATM BCA, BNI, BRI, Mandiri, dan juga Mandiri Syariah. Nah, ini untuk mendapatkan diskon dari pembelian tiket pesawat. Kalau beli langsung kan kita nggak dapat potongan diskon nih, makanya beli di sini kita dapat potongan diskon. Nah, untuk dapat potongan diskon ini kita harus membuat akun dulu. Jadi kalau nggak bikin akun nggak bisa, kalau nggak bisa dapat cashbacknya maksudnya. Untuk gimana sih cara bikin akunnya di Bukalapak ini? Nah, jangan lupa subscribe dulu untuk update video berikutnya yang akan saya bahas gimana cara membuat akun di Bukalapak. Terima kasih, jangan lupa klik like-nya juga.